Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иацаҳҵоит арубрика 27 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы. Цәыббрамза 24 рзы Аԥснытәи архәҭақәа мраҭашәаратәи афронт аҿы Аҟәатәи аихамҩатә вокзали аӡыканал азааигәареи иҟоу аихамҩеи Семерџьиев имҩеи рҟны апозициақәа ааныркылеит. Абжьаҟәа иалсны ҳаибашьцәа Синоп араион ахь ицәырҵит. Аҳҭнықалақь аҿы аиҿахысрақәа цон мҩадуцыԥхьаӡа, ҩныцыԥхьаӡа рзы. Мрагыларатәи афронт аҿы Аԥснытәи ар аибашьцәа инкыланы ирыман Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩа хада. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара ҭагалантәи раԥхьатәи аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иҟан хәызҵаарак. Жәлар Реизара адепутат Илиа Гәниа дыззааҭгылаз актәи азакәан апроект азкын абџьар. Уи инақәыршәаны ҳтәылаҿы абџьар аикәыршара амеханизм иахылаԥштәуп азинтә шьаҭала. Ари азакәан апроект адепутатцәа аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩстәи азакәан апроект азкын аруаа рыстатус азы Аԥсны азакәан арҽеирақәа ралагалара. Уи азакәан апроект актәи аԥхьараҿы адепутатцәа ирыдыркылеит. Жәлар Реизара адепутат Валери Агрба иажәахә аҿы дырзааҭгылеит анаҩстәи ҩ-зҵаарак. Урҭ ирыҵаркуан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 27 шықәса ахыҵра инамаданы амнистиа алаҳәареи ари ақәҵара ахархәашьеи. Арҭ азҵаарақәа акыр аимак-аиҿак цәырыргеит адепутатцәа рыбжьара. Иҟалеит ииубилеитәым арыцхәқәа рзы амнистиа рылаҳәара ахәҭам ҳәа азызԥхьаӡазгьы, иара убас ақәҵара ахәҭаҷқәа зегьы ирықәшаҳаҭымхазгьы. Аҵыхәтәаны адепутатцәа ирыдыркылеит арҭ ақәҵарақәа. Иара убас Жәлар Реизара аилатәараҿы имҩаԥгаз абжьаҭара иалсшәаны аҭыԥантәи ахала напхгара аҭаратә усбарҭақәа рдепутатцәа рмаҵзура аҿҳәара иацҵоуп 2021 шықәса мшаԥымза 11-нӡа. Уи зыхҟьаз атәылаҿы ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ауп. Иара убас ари аилатәараҿы адепутатцәа ааԥхьара ҟарҵеит Аҳәынҭқарра Ахада иахь аепидемиатә ҭагылазаашьа инамаданы цәыббра 27 аиааира амш аҽны иазгәаҭоу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа мап рыцәкразы. Иахьатәи аҭагылазаашьа уамак угәаҿы улаҿы иааиртә иҟам, аекономика аганахьоума, акоронавирус апидемиа аганахьалоума, ажәлар рхы агәра рзымго рҭагылазаашьа уаҩҵас ахы аҵыхәа ахьхоу рзымдыруа абас иҟоуп иахьа. Џьоукы ус рҳәоит, ҳусқәа зегьы кажьны аҩны ҳнеины ҳҽыҵәахны ҳтәазароуп ҳәа. Ҽа џьоукых акгьы ҟаҵатәӡам, ичмазаҩыз дычмазаҩхеит, еиҵмыхьыз имыхьит, абри зегьы ҳхысаанӡа ари ҳацрыҵуам ҳәа зҳәогьы дыҟоуп. Сара сгәанала, абжьара ҭыԥ аанаҳкылароуп. Ахәыҷқәа, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа хылаԥшра ҷыда рымазароуп ҳәа аҭахума, аха аҳәынҭқар ихадароу аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа аус руазароуп. Ҩнапыкала аусура ҳалагароуп, избанзар, ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа ҳазлалҵша амҩақәа ҳрызхәыцроуп, амҩақәа ҳаԥшаароуп, аҽа ԥсыхәак ҳамаӡам. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 227-ҩык. Урҭ рахьтә 61-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 89-ҩык, быжьҩык рҭагылазаашьа хьанҭоуп. Илҩаауп 10-ҩык, иара убас ргәабзиара еиӷьхеит 21-ҩы ахыԥхьакраҿы иҟаз. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа гәалсра дула дрыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Ваха Агаев иҭынхацәа. Гәалсра дула исыдыскылеит Инал Лукаша аполитикатә усзуҩ, зыԥсадгьыл иапатриотыз Ваха Агаев иԥсҭазаара иалҵра ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Агаев акоронавирустә инфекциа иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит 67 шықәса дшырҭагылаз. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоуала аидарақәа рымҩангара аиҿкаара знапы иану аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны. Урҭ аԥыза-министр изеиҭарҳәеит аҳәааҿы рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара амҩаԥысшьа. Александр Анқәаб аилацәажәара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит ҿҳәара кьаҿла урҭ напхгара зырҭо аусбарҭақәа русура шьаҭас иҟазҵо азинтә зҵаарақәа рыӡбара ишаамҭоу. Иара убас рнапы ианеизеит аидарақәеи атауарқәеи рымҩангаразы асертификациатә қьаадқәа ирызҭо ирызку аԥҟарақәа рышьақәыргылара. Анаҩс ирзааҭгылеит имҩанырго атауарқәа ртарифтә азҵаарақәа. Аилацәажәарахь инаԥхьаз рҿаԥхьа дҵаны иқәыргылоуп ахатәы напҭгылаҩцәа ҷыдала ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ҭзыжьуа рыдныҟа економикатә усура амҩаԥгараҿы ирԥыло ауадаҩрақәа рԥыхра. Ирманшәалоуп аҭыԥантәи ааглыхра аусзуҩцәа русура ҳәа азгәаҭан аилацәажәараҿы. Атәыла аҩныҵҟа аусқәа рминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, цәыббрамза 5 рзы ирӷьычыз Џьемали Саселиа ихы дақәиҭтәын цәыббрамза 23 рауха. Уажәы иара Аԥсны дыҟоуп, иԥсҭазаара шәарҭа иҭагылаӡам, имҩаԥысуеит аусҭҵаара уи иӷьычра иадҳәалаз рхаҭара ашьақәыргыларазы. Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыруаа еицырзеиԥшу аҽазыҟаҵарақәа. Дара еиҿкаан астратегиатә команда штаб ҽазыҟаҵарақәа Кавказ 2020 ҳәа ақәа ирҭагӡаны. Аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа агәеиҭон Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Кавказ 2020 ҳәа хьӡыс измоу сынтәа Урыстәыла арегионқәа рҟны еиҿкаау аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп Ермантәыла, Иран уҳәа атәылақәа жәпакы рыруаа. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа убасгьы имҩаԥысуеит Аԥсны, Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи ар рбазеи Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи иалархәны. Аԥшьаша аҽны имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа гәеиҭон Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Товарищ главнокомандующий, личный состав участников командно-штабных стратегических учений «Кавказ-2020» к розыгрышу боевых действий готов. Начальник генерального штаба генерал Лунёв. Здравия желаю. Здравия желаю. Начальник подводного управления генерал Трубецкий. Представитель Главного управления боевой подготовки вооружённых сил Российской Федерации, подполковник Лунёв. Здравия желаю. Командир седьмой базы полковник Сенков. Здравия желаю. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагеит асааҭ 10 рзы. Ашьхақәа рганахьала Кәыдрытәи аҩхаа иҭалан иаауаз аӷа ирхәҭақәа раԥхьа ахымца рыжәырҵеит ахара ахы назго абзырбзанқәа рыла. Анаҩс Аԥсны арра-ҳаиртә мчқәа реибашьыгатә вертолиотқәа аруаа ацхыраара рырҭеит. Шьхала иаауаз ақәылаҩцәа рырратә техника аанкыларазы излаауаз амҩа ԥыржәеит. Аиҿахысра ӷәӷәақәа шцозгьы, аҩхаа иҭалан иаауаз ԥхьаҟа ацара анырцәуадаҩха, рхы иадырхәеит арҭҟәацга зҭаз автомашьына. Анаҩс ажәылара иалагеит ҳаршьаҟауаа. Иқәылоз хьаҵны иандәықәла ахымца рыжәырҵеит Аԥсны арра-ҳаиртә мчқәа рвертолиотқәа. Анаҩс аидысларақәа ахьцоз аҭыԥаҿ идыртәеит адесант. Абасала, ақәылара иаауаз реиҳараҩык ҭархан, рышьҭахьҟа ихьацан аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа ахәшьара ҳаракы аиҭеит. Анаҩс Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза акомандаҟаҵаҩ Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан ахархәара зызуз аимадага амашьынақәеи аԥырҩ дызҭатәам зхала иԥыруа аԥшыхәгатә ҳаирплан хәыҷи ахы рархәашьеи реибыҭашьеи. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз ҳархәҭақәа ируакын Аԥсны атәылахьчара аминистрра адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ. Аслан Бжьаниа уи аруаа хаҭа-хаҭала аԥсшәа раҳәаны, иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан иаадырԥшыз арратә зыҟаҵара бзиазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь усутә визитла иаҭоу Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аҿынтә аделегациа аҭааит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, иара убас Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти дареи ирыбжьарҵеит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аделегациа раԥхьаӡа акәны хатә гәаԥхарала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҭааит. Академиа аҭоурых, уи имҩаԥнаго аусурақәа уҳәа ирацәан асасцәа ирымаз азҵаарақәа. Уи инамадангьы, Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети академиеи русеицуразы иҟарҵаша аԥхьаҟатәи ашьаҿақәа ирылацәажәеит. Ҳаиқәшәара хықәкыс иамоу убриоуп, аԥхьаӡа иргыланы аибадырра, академиа наукаҿы, ҳакадемиаҿы ҳарҭ асасцәа аԥхьаӡа акәноуп ишыҟоу, дара рхаҭақәа академиаҿы ааира рҭаххеит, академиа аҭагылазаашьа, академиа иҟанаҵо рбарц, ираҳарц, насгьы аԥхьаҟа аусеицура азыҳәаны цҳақәак рыхҵара, ҳаицәажәара, абриоуп хықәкыс иамоу иахьатәи ҳаиқәшәара. Иара убас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, Нхыҵ Кавказтәи ауниверситети дареи еилахәны атехнологиақәа ринститут аԥҵара шырҭаху атәы. Иахьа инаркны ихацыркхоит ҳара ҳусеицура. Шәара шәаԥшьгарагьы атехнологиақәа ринститут аԥҵаразы ҳаицхырааны анагӡара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи адагьы афизика, ахимиа, астрофизика, аҭоурых, аетнологиа уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы ҳусура ашьақәыргылара сақәгәыӷуеит ҳәа азгәеиҭеит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор Дмитри Беспалов. Русутә визит иацҵо Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аделегациа анаҩс иаҭааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт. Иазгәаҭатәуп, 2014 шықәса инаркны Аԥсуа ҭҵааратә институти Нхыҵ Кавказтәи ауниверситети русеицура шхацыркыз. Иахьа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысуеит аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Аԥсуа ҭҵааратә институти Аҩада Кавказтә федералтә университети ҳареи кыр шықәса ҵуеит аус еицаауижьҭеи, аха иахьа иаҳа деталла инарҭбааны, хықәкыла иҵегь иаҳа аҳәаақәа ҳарҭбаарц азыҳәа, ҳусура еиҿызкаауа аиқәшаҳаҭра ҳнапы анаҳҵоит. Уи анапаҵаҩра азыҳәа ара дыҟоуп ауниверситет аректор Беспалов Дмитри Николаи-иԥа. Ицуп аҵарауаа, зныкымкәа Аԥсныҟа имҩахыҵхьоу, ҳаԥсуа университет аҿы, ҳаԥсуа институт аҿы акыр алекциақәа ирыԥхьахьоу, аҭҵаарадырра конференциақәа ирылхәхахьоу, убри аҟынтә асасцәа уи ҳнапы зҵааиуа, иаҵанакуа, иацу аџьабаагь бзианы ирдыруеит, убри аҟынтә ҳара ҳзынгьы дара рзынгьы ихадоу зҵаароуп, ҳара ҳазыхиоуп ус еиԥш иҟоу аусеицура. Иахьа урҭ русура официалла ашьақәырӷәӷәаразы Нхыҵ Кавказтәи ауниверситети Аԥсуа ҭҵааратә институти рыбжьара аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уаҟа еиҳа иалыркаауеит анаукаҭҵааратәи арҵаратәи хырхарҭақәа. Нхыҵ Кавказтәи ауниверситет аректор Дмитри Беспалов иажәақәа рыла, анаукаҭҵааратә хырхарҭала ргәы иҭоуп аконференциақәеи астолгьежьқәеи рымҩаԥгара. Аҭҵаарадырратә усзуҩцәа рԥышәа аимадаразы ирымоу алшарақәа рнаҩсангьы анаукатә ҭҵаарақәа рхы рыладырхәларц аҭагылазаашьа рыҭахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭоурыхтә фотоцәыргақәҵа аатит Каман ақыҭан иҟоу Иоанн Ахьтәыҿаԥыц иԥшьаҭыԥ аҿы. Уаҟа ицәыргоуп Урыстәылатәи аҭауадцәа Романовааи аԥсуа ҭауадцәа Ачба-Шервашиӡе рфотосахьақәа. Ацәыргақәҵа аус адырулон Иоанн Ахьтәыҿаԥыц иуахәама ахылаԥшҩы аб Игнатии афотограф Владимир Попови. Иара убас ацхыраара ҟарҵеит Белла Абаеваи Қьалышьбеи Чачба ихьӡ зху афонди. Есышықәса Каман Иоанн Ахьтәыҿаԥыц иуахәамаҿы имҩаԥысуеит аҭоурых иадҳәалоу аинтерес зҵоу ацәыргақәҵақәа. Ара ицәыргоуп 130 инарзынаԥшуа аҭауадцәа Романовааи Ачба Шервашиӡеи рфотоҭыхымҭақәа. Иахьатәи ацәыргақәҵа аҟны ҳара иҳалшеит ацәыргара 70 апортрет дуқәа, 80 апортрет ахәыҷқәа. Аха иуадаҩуп урҭ апортретқәа зегьы рыҟаҵара, избанзар, дара хәыҷуп, ианеиҵухлак, ахаҭабзиара уиаҟара ибзианы иҟалаӡом, аха Анцәа имчала, Володиа Попов ицхыраарала, иара даара имоуп аԥышәа ду апортрет бзиақәа рыҟаҵаразы, убри азы ҳиҳәеит иаҳзыҟаиҵарц. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы Ачаа рыжәла иааннакылоит иҷыдоу аҭыԥ. Уи дырҵабыргуан ахәаԥшҩы иҿаԥхьа ицәыргаз афотоҭыхымҭақәа. Ацәыргақәҵаҿы иаарԥшын аԥсуа ҭауадцәа рхаҿсахьақәа, иара убас усҟантәи аамҭазы Аԥсынтәылеи Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа зныԥшуа аусумҭақәа. Ауаа идҳарбар ҳҭахын ажәлар ирбарц аԥсуа ҭауадшьҭра дуӡӡа имыиаӡааӡеит, зегь акоуп, ареволиуциақәа ҟалеит, амыҟәмабарақәа рацәаны иҟан, аха иахьа дара нхоит, ирхылҵ-рԥылҵ нхоит, дара иҟарҵаз аусқәагьы аанханы иҟоуп. Хымԥада, зегь реиҳа иалукааша аҳкәажә Мери Чачԥҳа, лҟазшьа, лыԥшра, лсахьа, лҵара ду илымаз убри Петербург акәымкәа, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны лыхьӡ-лыԥша гахьан. Арҭ афотосахьақәа рыԥшаареи аус рыдулареи мҩаԥысуан хышықәса инарзынаԥшуа. Иааизакны ацәыргақәҵа иазырхиан 400 фотоҭыхымҭақәа. Иахьазы ахәаԥшцәа идырбаз уи ахәҭак ауп. Аиҿкааҩцәа хәҭакыс ирымоуп ацәыргақәҵа Шәача амҩаԥгара. Исҭахуп, Романова диастиа, аимператор династиа рҭоурых иаҳа ауаа ирдыруеит. Ҳара ҳҳәынҭқарцәа Чачба, Чачаа рҭоурых уиаҟара рыздырӡом, убри иҵегьы иӡырызгарц сҭахуп, адунеи аҟны зегьы ирдыруазарц, ҳаргьы ишҳамаз ажәытәӡатәиқәа аҳәынҭқаршьҭрақәа. Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәамаҿы еиҿкаау афотоцәыргақәҵа аҭааҩцәа рзы иаартызаауеит мызкы аҩныҵҟа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 16, 21, ҽынла 24, 29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.